¿Quién es ese, Leo? ¿Quién es ese? ¿Quién es ese? ¿Ah? ¿Quién? El volcán de Punto Fijo, vale. Bueno, vamos a agarrar unos rolincitos ahora, gente. Trabajar las manos y la defensa un rato ahí. Bueno, aquí estoy con uno de Barinas, uno de Barinas y uno de Maracay. Nah. No, la gente de Maracay. ¿Ah? Uy. ¿Ah? Yo de Ciudad Bolívar para el mundo. Lo mejor, Ciudad Bolívar. Lo mejor. Es lo mejor. Un gran saludo a toda la gente de Ciudad Bolívar. Los quiero y los aprecio. ¿Cómo que no? Ey, lo mejor de Barquisimeto, lo repito. Ey, las hamburguesas. Pero de un lugar, no. Tú sabes. ¿Ah? Oh. Hijo, ¿qué es lo que más te ha gustado aquí en Barquisimeto? ¡Auch! ¿Qué es lo que te más te... ¿De qué? En todo, en todo. ¿Qué es lo que más te ha gustado? La comida. La comida. El ambiente. Sí, muchos fanáticos, ¿eh? Los fanáticos. ¿Ah? Un saludo a la gente que viene allá. Sigan al Jack. ¿Pero por qué al Jack? Y al hijo mío. No, pero que me gusta. Invítame para Barinas, me gustaría. Me gusta porque me gustan los toros. ¿El pasaporte y la visa lista? Y para allá. ¿Sí o no? Sí. Vamos a descansar un ching ahora para batear. Ey, dale cámara al mejor fotógrafo de Carnales de Lara. El mejor fotógrafo. Preparando la flecha, vale 3 galletas el zurdito ese de hoy. Por fresco. ¿Cómo te sientes tú en la pregunta? Muy buena question. Esa es la pregunta. Listo para partir a esa gente hoy, ¿oíste? Descobraron eso que nos hicieron ayer. Verga. 3 galletas feas, ¿oíste? 3. ¿Dónde sale? Pero 3, así sean blue para este partido. Se cuentan igual como sea. Yo creo que se puede pegar un bombeo, ¿oíste? Otro. Galletica. Galletica Smith, como dicen por ahí. Galletica Smith. El hit más importante que tiene Cardenales lo tengo yo en el playoff, hasta la final. ¿Te gusta así? O más sensual. Ay. No lo hagas. ¡Qué maravilla! La gente quiere saber aquí de tu llegada aquí a Barquisimeto y al equipo nuevamente. Ven acá, para que le diga unas palabras a la fanaticada de Cardenales, a las cámaras. ¿Tú andas? Andamos activos. No, estamos activos, positivos. Vamos por encima, nosotros somos los tigres. Una. Feo. Buena. Relajo hace un chingo ahora. Háblame. ¿Todo bello? El mejor fotógrafo de pana, y no tengo queja. Venga, no tengo queja. ¡Wow! Yo espero que hoy me tire un par de foticos. La única manera que me tire fotos que sea MVP y vaina y me suba, porque si no. ¡Ver! Sí. Ya yo me motivé para eso. Voy para ti hoy. Feo. ¡Wow! Somos pocos que le damos así. ¡Ey! ¡Chacho! Tercera. Una. No ha pichado. ¿O sí? Sí, ¿verdad? Ya sé. Gracias, Langa.
Terminamos.